Aqyuif aqnyir deuq-or, yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq-euq radio mae. Aqkaq tsawrjeuq tsawrca-euq gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Heu-aq, Aqkaq-euq radio, Aqkaqzaq-euq gharduq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkhawq, tsafgaq dzawrgaq-eu gharduq, FEBC-anr nae bidov larluf-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawzeu baw-eu lafkhoer dawqcawq puq ma de. Yawqghaq navluf jawrshar dovluf taef-a laer ngar jan ma. Nymrcif khawf tiqpov aqdui parya tanqjoer lar nya-euq mirnae, Miqyaer-anr jaceuq ma. Nymq-mr tiqjeq-iq maqjanr siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr narhaq kar-eu cardawq hawbymr maq, ma mirkhanq-anr jawr-eu aqyuif aqnyir Aqkaqzaq deuq nae car-euq cardawq pyeuf-eu mae. Uqmir bae-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr-anr ngar jaceuq ma. Zifdui dui-eu naqdur pyawr yawshaef khanqsaer heu, Miqyaer-euq tsawrmyanr-anr jaceuq ma. Ngaq-anr muir tsawrhaq deuq lmlar khawf, Miqyaer-euq bawkhanq jawr nar ngar maqguv. Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-anr sheuqghae lar, bi khoertav yawhaiq dzae-anr bi dzae lar. Uqmir bae-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr-anr ngar jaceuq ma. Zifdui dui-eu naqdur pyawr yawshaef khanqsaer heu, Miqyaer-euq tsawrmyanr-anr jaceuq ma. Ngaq-anr muir tsawrhaq deuq lmlar khawf, Miqyaer-euq bawkhanq jawr nar ngar maqguv. Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-anr sheuqghae lar, bi khoertav yawhaiq dzae-anr bi dzae lar. Ngaq-anr muir tsawrhaq deuq lmlar khawf, Miqyaer-euq bawkhanq jawr nar ngar maqguv. Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-anr sheuqghae lar, bi khoertav yawhaiq dzae-anr bi dzae lar. Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-anr sheuqghae lar, bi Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr kharya narhaq ngae, nuisar of-eu jeq zalar mir-a. Hawr-eu laqkhaq khawf caerlar mir-a. Khoertaef-aer maqngeurni, ghaq khawf lanqlar mir-a. Teumirnae nymq-mr aqdui Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq geuf kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Yeqsur Kali-aq, aqjeq jeq pyeuf-awr, aqjeq jeq-anr dur ta laer maeqnaeq ma. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Ngar-aq, garma ma. Yawtsaq yawdawr jeq hawr-eu saflar daef-eu jeq khawf ngeur-eu ma. Ngaq-anr maqghoe nar, tsawrhaq tiq ghaq-iq Aqda Miqyaer jawrgar maqle keuv nya-a laer, Yorhaq yawhuiq 14 yawnyir 6, yawhuiq 14 yawnyir 6 lafkhoer aer-eu mae. Irsaqyar yawhuiq 35 yawnyir 8 hawr-eu 9, yawhuiq 35 yawnyir 8 hawr-eu 9 lafkhoer aer-eu, muiq-eu shawr-eu garjawq laer kur-eu garjawq tiq kanr khoergar danlar taef-a. Iqbax zaqdeuq garjawq khoerkanr-anr maqcan-aer, dawrga deuq khoergar garbanq maqbanq-a. Arlaq jaqshir deuq khoergar maqjawr-aer, khaqyeu jeqzaq khoergar maqcan caev-a. Sanqpaq Miqyaer nae kakhof naeq-eu tsawrhaq deuq irkanr ghofler-eu garma mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer heughaq mr-eu gardeuq-aq, arnavni muiq, arnavni byan-eu nga. Aqyawf nae bif-eu sarjax dawqdeuq-anr jan duidui paq-aer ghae-eu mae. Aqyawf-anr tanqsar-eu deuq-anr tanqpir naeq-eu daeqdaq duq mae. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 77 yawnyir 13 hawr-eu 14 lafkhoer heulof-aer aer-eu mae. Miqyaer-or, nawq nae kharmr-euq yawqjeq navluf muiqdui jaqdui dui-eu mae. Nawr lof-aer huiq-eu Miqyaer maqjawr-a. Nawr-aq, khavjeq-aer ghae-eu jeq mr-eu Miqyaer mae. Tsawrjeuq dawqtawvluf-anr nawq-euq baoq nawr bimawr-eu mae laer aer-eu mae. Aqyawf maqngeur nar, aqdui-anr kakhof nya-eu tiq ghaq-iq maqjawr-a. Aqjeq mirnae aernar, mq heu siq-eu uqmov aqyawf-euq tsawrmyanr maqngeur nar, aqdui-anr kakhof nya-eu biftaq-eu tsawrmyanr yawqmyanr yawq maqjav-a. Khoermirnae, aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-or, Yeqsur shirdan-euq baqdanae muiqdui shawrdui dui-eu jawrduq lafkhoer aqdui khaqduq ni urler nyalar-euq mae. Saqpar lawkaq nyiq pav-aer daef-eu garma pyeuf-eu garma yawshuif tiq kanr aqyawf shardanr-euq mae. Saqpar lawkaq khoer-aq, aqyawf-euq ghawrmawr pyeuf-eu mae. Yeqsur aer-eu, Ngar-aq, ghovkhaeq pyeuf-eu ma. Yawrdeuq uvlar-eu ghovkhaeq ma. Ghovkhaeq-anr nae uvlar-eu tsawrhaq yawbo yawsanr mae. Ghovkhaeq-anr lof-eu yawsanr ghaq aqyawf-anr larghov pannaeq-awr, yawrdeuq aqyawf-euq tersar yagaq-awr, aqyawf aqyawf-euq yawrdeuq-anr tsawrmyanr kurkur-aer lafnyir paw sheuqdov ghae-eu mae. Yeqsur aer-eu, Ngar-aq, ghovkhaeq ma. Ngaq-anr nae khar urlar-euq tsawrhaq kakhof-eu jeq ya taef-a. Aqyawf-aq, irdov lardov-aer can-awr, gavjaq duq yamawr taef-a. Smrkhoeq tanrjoe-aq, khoeq-eu shaef-eu lavcawv-eu gharduq oe-eu taefmae. Ngar-aq, nawmaf daef-eu saflar yanya ni oe-eu ma. Nawmaf daef-eu saflar khoer-anr tiqbyan tiqlof yanya ni oe-euq ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-aq, yawtsaq yawdawr mae. Yeqsur-aq, yawtsaq yawdawr jeq hawr-eu guiqlanq yawdzanr tiqbyan ni anr-eu mae. Yeqsur Tormav-anr aernaeq-eu, Ngar-aq, garma pyeuf-eu ma. Yawtsaq yawdawr jeq hawr-eu saflar daef-eu jeq khawf pyeuf-eu ma. Ngaq-anr maqghoe nar, tsawrhaq tiq ghaq-iq Aqda Miqyaer jawrgar maqle keuv nya laer aernaeq-euq mae. Yeqsur aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq deuq-anr aernaeq-eu, Nawmaf ngaq nae maeqnaeq tsovnaeq-eu deuq-anr narkhaq geuf nar, marmar ni ngaq-euq zaqlanr ma. Nawmaf yawtsaq yawdawr jeq-anr siqnya lar-awr, yawtsaq yawdawr jeq nawmaf-anr bibuq-ir taef-a laer aernaeq-eu mae. Yeqsur Aqda Miqyaer-anr aqdui gharduq guiqlanq heulof-aer shar-eu mae. Yawtsaq yawdawr jeq-anr ghoe-awr, aqyawfmaf-anr nawq-euq aqlaf lafkhoer khar-anr geuf-awq. Nawq-euq dawq-aq, yawtsaq yawdawr jeq pyeuf mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-aq, daef-eu jeq pyeuf-awr, ghofdaef lar-eu jeq pyeuf-euq mae. Yeqsur aer-eu, Aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq deuq-aq, shir-euq khawf ghofdaef lar taef-a laer aer-eu mae. Yeqsur-aq, daef-eu jeq pyeuf-awr, daef-eu khoerjeq aqdui gharduq yawshaef pyeuf-eu mae. Sarkir kamq-eu dawq khoer-aq, Miqyaer aqdui-anr mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq biflaf-eu mae. Mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq khoer-aq, yaqyo-anr nae oe-euq mae. Teubaqda nae yaqyo-anr khar khageuf-eu tsawrhaq aqsur ghaq maqkaq, daef-eu jeq ya mae. Yorhaq aer-eu, saflar daef-eu jeq mawrnya ni panmaeq naeqlaf ngae, ngamaf yamawr duq-eu ma laer aer-eu mae. Yorhaq aer-eu, garkawv khoer yawbae Aqda Miqyaer naeq-aer jawr-eu, mqmaq maqbyav yarzir daef-eu saflar khoer, nymq-mr aqdui-anr bisiq bimawr le-euq garkawv nawmaf-anr jamaeq-eu, nawmaf khawf ngamaf naeq-aer tiqkawv lof-aer Aqda Miqyaer khawr-eu Yaqyo Yeqsur-anr cawqcawq taf nyalarni, ngamaf nae kharya gaq kharya mawr-eu jeq nawmaf-anr jawrnaeq-eu ma laer aer-eu mae. Yeqsur aer-eu, Ngar nawmaf-anr marjawv ni aernaeq nya. Jan-eu tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq ya-eu mae. Yaqyo-anr kharjan-eu tsawrhaq mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq ya mae. Aerkhawf, yaqyo-anr maqjan-eu tsawrhaq daef-eu jeq maqya-aer, Miqyaer nae khaeqnaeq khavnaeq-eu uqmov yajawr taef-a. Yeqsur aer-eu, Aqyawf-anr jan-eu deuq-anr mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq bif-awr, aqyawfmaf tiqjawr-iq maqya cawv-ir-a. Ngaq-euq aqlaf lafkhoer yawr khoerdeuq-anr tiq ghaq-iq maqluv dov nya-a. Yawr khoerdeuq ngaq Da ngaq-anr anaeq laf-eu mae. Ngaq Da-aq, dawqtawvluf-eu khoertav huiq-eu mae. Aqda Miqyaer-euq aqlaf lafkhoer yawr khoerdeuq-anr tiq ghaq-iq maqluv dov nya-a. Nganyaf dayaq tiq ghaq taef ma laer Yeqsur aer-eu mae. Aqdui-euq daef-eu jeq-aq, Kali mae. Aqyawf dovle ngae, aqdui khawf aqyawf naeq-aer yawshaef khanqsaer lafkhoer yadovle taef-a laer aer-eu mae. 2 Tirmorseq yawhuiq 1 yawnyir 10, yawhuiq 1 yawnyir 10-anr hawsher. Aqdui-euq kakhof-eu ghaq pyeuf-eu Yeqsur Kali-anr bi oe-euq lafkhoer, guiqlanq yawdzanr khoer byacaevni panmaeq naeqlaf-eu mae. Shir-eu jeq-euq baoq-anr aqyawf lavbyov-awr, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq lafkhoer mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq panmaeq naeqlaf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-aq, saflar daef-eu kaqmur mae. Yeqsur aer-eu, Ngar-aq, saflar-anr bidaef lar-eu kaqmur ma. Ngar jawrkhar kharlar-eu tsawrhaq tiqjawr-iq khawf maqpar maeq-a. Ngaq-anr kharjan-eu tsawrhaq tiqjawr-iq ircuf khawf maqpar maeq-a. Ngar-aq, saflar-anr bidaef lar-eu kaqmur ma. Nawmaf-euq aqpoeq aqbawr deuq bawrtsanq bawrdanr-anr khar shuif daeyar-anr can ngae, maqnav kaqmur yadzaq-eu ngeur-eu mae. Aerkhawf, aqyawfmaf tiqjawr-iq maqshir ni yadaef-eu maqngeur-a. Mq khoertav nae oe-euq kaqmur heu-aq, khardzaq-eu tsawrhaq-anr tiqjawr-iq maqshir ni bidaef-eu ma. Ngar-aq, mq khoertav nae oe-euq daefluf-eu kaqmur ma. Kaqmur heu-anr khardzaq-eu tsawrhaq mqmaq maqbyav yarzir daef taef-a. Ngar bif-eu kaqmur-aq, ngaq-euq ghawrmawr ma. Mirtsaq zaqdeuq saflar daef-eu jeq yani bif-euq ma laer aernaeq-eu mae. Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq naeq-aer ciqhawq dzaqtaf luf ngae, tiqmir-aq, Yeqsur kaqmur yur-awr Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awr kaqmur khoer ngawq pyaeq-awr heu-aq, ngaq-euq ghawrmawr ma. Yur-awr dzaq-awq laer aer-awr, birnaeq-awr bidzaq-eu mae. Yeqsur aer-eu, Daefluf-eu Aqda nae ngaq-anr khaerghae lef-euq mae. Ngar khawf, aqyawf baqdanae daefluf ma. Khoergar durni, ngaq-anr khardzaq-eu tsawrhaq ngar baqdanae daef taef-a. Heu-aq, mq khoertav nae oe-euq kaqmur mae. Kaqmur heu-aq, nawmaf-euq aqpoeq aqbawr deuq nae dzaq-eu kaqmur-anr maqdur-a. Aqyawfmaf kaqmur khoer yadzaq-eu khawf shir-euq mae. Aerkhawf, kaqmur khoer-anr dzaq-eu tsawrhaq mqmaq maqbyav yarzir yadaef mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-aq, Miqyaer-euq yawryaq pyeuf-eu mae. Yawryaq-euq danyar Yeqsur aqyawf-euq ghawrmawr aqdui-euq gharduq lawrdan naeqle-awr, aqdui-euq iqbax pijaev naeqle-eu mae. Aqdui-euq aqpoeq aqbawr-euq zir-anr nae daefka lef-eu poeqshawr lawq maqbaw-eu yawdaef daef-eu jeq lafkhoer aqdui-anr bibuq bi law ir-eu gharduq aqgeu jeq arpoeq bif-awr zir-eu khoftaq-eu nga laer aernar, piq-ir byov-ir nya-eu pyurshuir saer-anr ghoe-awr zir-eu khof-eu maqngeur-a. Marbyawf marnar tiqpawf-iq maqbaw-eu muiqdui sawrdui dui-eu yawzaq-anr dur-eu Kali aqyawf-euq ghawrmawr khawr-eu aqyawf-euq siq nae lawrdan-euq mirnae, arpoeq khavdui dui-eu jeq nae aqdui-anr yaerkhof taq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 12, yawhuiq 5 yawnyir 12 lafkhoer hawsher. Mq khoertav jawr-eu mqtav ghaqkhaer armuir arsaev ghaq, aqyawfmaf tersar yawkhav-aer gur-awr heulof-aer car-eu mae. Saef gar yadaq-euq yawzaq, baoq khawr-eu pyurshuir myawqganq, yasiq tsawrganr khawr-eu ghaqkhav-eu jeq maqaer, taqhuiq taqmanr naeq-eu jeq, yawshaef khanqsaer huiq-eu jeq, jaceuq naeq-eu jeq, heudeuq-anr yaq-eu geur mae laer aer-eu mae. Yorhaq aer-eu, pyurdeuqni ghae-eu paerkhanq paermanr dmluf-eu tsawrhaq teudeuq, aqgar nae oe-euq lar-euq tsawrhaq ta laer, aqyuif aqtsu khoerdeuq-euq lafkhoer tiq ghaq ngaq-anr narhaq-eu mae. Ngar maqsiq nya nya, nawr siqnya mae laer aerkhof naeq ngae, aqyawf aer-eu, tsawrhaq teudeuq-aq, gufdui duilar paq-aer ghae-eu khaeq-eu khav-eu jeq-anr daq dzeur laf-euq aqyawfmaf-euq paerkhanq paermanr-aq, yawzaq pyeuf-eu Yeqsur-euq siq nae pyurdeuqni tsiqshawr taq-euq mae. Aqdui-euq aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-aq, yawzaq-euq siq khawr-eu aqyawfmaf maeqluf-eu yawtsaq yawdawr jeq baqdanae iqbax taq-euq ghaq-anr ghaqler-euq mae. Aqyawfmaf ghawrmawr shirdan peuq-eu mae. Diqsaev gar yadaq-eu yawzaq-euq daef-eu saflar sanqbof lafkhoer, mirtsaq tanqkhawr maqbae minav-aer nae tsawrmyanr bibof anr taq-euq tsawrhaq deuq maqngeur nar, mirtsaq khoertav kharjawr-eu tsawrhaq dawqtawvluf jeqzaq yawkhaeq khoermawr-anr uqduq tanq taef-a. Jeqzaq yawkhaeq khoermawr-anr uqduq tanq-eu tsawrhaq deuq yawzaq-anr guirdeuv taef-a. Aerkhawf, yawzaq-aq, aqyawf nae tserdov-awr kur-euq sarjax yif-eu lafkhoer aqyawf-euq maeqnan caw tae-eu tsawrhaq deuq naeq-aer tiqpaw pyawq-awr, aqyawfmaf-anr deuv ghaq taef-a. Aqjeq mirnae aernar, yawzaq pyeuf-eu Yeqsur-aq, sanqpaq khoertav sanqpaq mae. Yorhaq aer-eu, mqtav ghaqkhaer khoerghaq ngaq-anr daef-eu saflar lawrbaq maeqnaeq laf-eu mae laer aer-eu mae. Lawrbaq khoer-aq, Miqyaer khawr-eu yawzaq-euq dzoeqdzaq nuirmanq-anr nae yoerdov le-awr, dovtsov-aer hawmawr nya-eu shawrjaev ni ghae-eu lawrbaq pyeuf-eu mae. Yeqsur aer-eu, Ngar-aq, yawnya-eu yawbo ghaq ma. Yawnya-eu yawbo ghaq yawrdeuq-eu gharduq shirdan-eu mae. Aqda Miqyaer Yeqsur-anr siqnya-awr, Yeqsur khawf Aqda Miqyaer-anr siqnya-eu lof-aer, Yeqsur aqyawfmaf-euq yawrdeuq-anr siqnya mae. Yeqsur-euq yawrdeuq khawf Yeqsur-anr siqnya mae. Teumirnae, Yeqsur aqyawf-euq yawrdeuq-eu gharduq shirdan-eu mae. Yeqsur aqyawf-euq yawrdeuq laer aer-eu-aq, Yeqsur-anr ghoe-awr jan-eu Kalizaq deuq mae. Aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur-aq, yawr huiq-eu yawbo-eu ghaq mae. Mqmaq maqbyav yarzir yif-eu dawqma sarjax aernaeq-eu laer aqyawf-euq siq bidov le-awr, Miqyaer aqyawf-anr bi ghofdaef lar-euq mae. Nuisar bi of-eu Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer, aqyawfmaf mrnya ni yawmuiq yawdzaq yawqjeq navluf aqyawfmaf-euq lafkhoer bibyan lar-awq laer ngar guiqlanq sharluf ma laer aer-eu mae. Miqyaer Yeqsur Kali-anr ghoe-awr aqyawf-euq maeqshi nuikhanr tiqshir aqdui-euq lafkhoer mrluf sharluf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-aq, yawbae garbanq banq-anr byov-ir-eu yawrlof-aer dur-eu mae. Aerkhawf, nymq-mr-aq, aqdui-euq saflar-anr khawf pi-eu yawbo ghaq jawrgar aqdui ghoflar-euq mae. Aqdui aqyawf-anr ghoe-awr jan nar, yawdawqtawvluf-eu khoertav yawbo ghaq dovle ngae, yawshaef khanqsaer jav-eu shuir uqkhov aqdui ya taef-a. Shuir uqkhov khoershiq-aq, maqnyoeq-ir-a, maqkov-ir-a. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 23 yawnyir 1, yawhuiq 23 yawnyir 1 lafkhoer aer-eu, Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr bo-eu yawbo-eu yawsanr ghaq pyeuf-eu mae. Teumirnae aqdui tiqjeq loq-eu jeq maqjav laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-aq, aqcawq nae aqyawf-euq gharduq gar bimr-eu laer oe-eu maqngeur-a. Aqyawf aqdui-euq gharduq gar mrle-awr, tsawrhaq ghawqmyani-anr yir khof laer kamq shir le-euq mae. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 31 yawnyir 5, yawhuiq 31 yawnyir 5 lafkhoer aer-eu, Ngaq-euq saflar ghawrmawr dawqtawvluf, nawq-euq aqlaf-anr anaeq ma. Sarjax yif-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer, ngaq-anr ghawqshaq gaq-awr kakhof laf-eu mae laer aer-eu mae. Miqyaer Yeqsur-anr ghoe-awr, aqyawf-anr kharjan-eu aqdui-anr khawf kakhof naeqlaf-eu mae. Irsaqyar yawhuiq 51 yawnyir 11, yawhuiq 51 yawnyir 11 lafkhoer, Miqyaer nae kakhof dovnaeq-eu tsawrhaq deuq, laqkhaq caer-eu cardawq car-awr gur-eu lafkhoer, Yeqlursaqlaeq meuq-anr yaghof keuvlar taef-a. Mqmaq maqbyav zarzir aqyawfmaf laqkhaq ya caer-awr, noeqshaq noeqyan-eu jeq lafkhoer mqmaq maqbyav zarzir dzeur-ir taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq dzeur yaq-eu deuq noeqtaq ma laq. Aqjeq-eu garkawv-aq, Yeqsur Kali-aq, aqjeq jeq pyeuf-awr aqjeq jeq-anr dur-eu la laer maeqnaeq-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heulof-aer mae. Tiqjeq-aq, Yeqsur Kali-aq garma mae. Mq khoertav mirkhanq-anr le-eu garma mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, ghovkhaeq mae. Mq khoertav-anr uvler-eu ghovkhaeq khawr-eu larghov pyeuf-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, yawtsaq yawdawr jeq khawr-eu guiqlanq yawdzanr pyeuf-eu mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, daef-eu jeq pyeuf-awr ghofdaef lar-eu jeq pyeuf-eu mae. Yeqsur ghofdaef lar-eu jeq pyeuf-eu mirnae, Yeqsur-anr ghoe-awr jan-eu tsawrhaq deuq khawf, aryamq tsaqlar ngae ya ghofdaef lar-awr, mq khoertav yajawr le-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, Yeqsur-aq, saflar-anr bidaef lar-eu kaqmur pyeuf-eu mae. Kof jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-euq yawryaq pyeuf-eu mae. Yawryaq laer aer-eu-aq, yawr-euq danyar lawrdan-euq mirnae mae. Siq jeq tiqjeq-aq, yawbo yawsanr mae. Kalizaq deuq-anr bo-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan khawf ngaq-euq aryamq heugar jir mae de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq jir shaw-iq mae. Iqnan yagaq-euq Miqyaer-euq dawqkawq heudeuq-anr yawmuiq-aer noeqtaq-awr, nawq-euq daefzir lafkhoer zmq-awq. Heulof-aer janr nar-aq, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq pyeuf-eu mae. Iqnan-aq, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq narhaq-awr, heugar arsaq saq ma. Nawq-euq tsawrmyanr-anr ngar jaceuq ma. Zifdui dui-eu navduq pyeuf-awr yawshaef khanqsaer heu, Miqyaer-euq tsawrmyanr-anr jaceuq ma. Ngaq-anr muir-eu tsawrhaq deuq lmlar khawf, Miqyaer-euq bawrkhanq jawr nar ngar maqngeur. Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-anr sheuqghae lar. Bi khoertav yawhaiq dzae-anr bi dzae lar. Uqmir bae-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr-anr ngar jaceuq ma. Zifdui dui-eu navduq pyeuf-awr yawshaef khanqsaer heu, Miqyaer-euq tsawrmyanr-anr jaceuq ma. Ngaq-anr muir-eu tsawrhaq deuq lmlar khawf, Miqyaer-euq bawrkhanq jawr nar ngar maqngeur. Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-anr sheuqghae lar. Bi khoertav yawhaiq dzae-anr bi dzae lar. Ngaq-anr muir-eu tsawrhaq deuq